Ini tum just semet dak ya songo hin pela so sai kapaman pon alam the pangela ke kedam tang busi ke cheklo di pain ko era porni ini ngani kan 2023 lo karbiang lo ton mos council pen just semet aki mi long le aron isi ka piklang do ta si halabang solong le aron bang chokche la pela solong le aron bang chi dro nei pa diman pen si nilitum non karbiang lo atok no si ta mi son sai bang di bo ta si ko pi ko si tum laso 2023-25 June ni karbiang ton mos council pen ka piklang along le aron bang chokche puki pudam laso teng lo plotang te nilitum ga phong ning je lo je la ke laso teng lo plotang te karbia khei tum bang ge la ke long le hem pu manun elo karbia khei tum asilo karbiang long refugee man depo la pen ke karbiang long ke do ana long le pusi tami ke plang atum la pen ke ang tan ben ke wang a khei tum sida ka panam labji la so polisi bang sis arlo pen karbiang tum mas council tum claim rong lo pusi ni tum hin pen jongji kopi mada lang town areas along bango autonomous council pen leno a value thik lo 10 lakhs commercial area la si la so 10 lakhs plutang ten nonda kulo je residential purpose pan 20% pini 10 lakhs 20% badal ke lakh ni lo chiri si pen town area la pen bange town area long trade and commerce industry pan bange 30% plot la ke lakh thom pinang ko 10 lakhs 30% ke lakh thom la pen town areas along bang agricultural land sai ka chudi ke long le farma dal tum 10% si premium bang ke hang pulutang te lak ke 10% ke lak si pinang poke si soteng pulutang te karbi tumbang ke lak ke un e la pen ke kidu ke la gara tum ke lak pile la pen ko rural areas ta autonomous council pen land value thik lo 5 lakhs achiri 3 pen engedang residential purpose wala tum thik lo mane 5% la si 5 lakhs 5% lo pulutang te lak suring ko ra pholo chiri si pel tum council long ke nam ni la si lak ke chokchi la pen agricultural land amela tum 3% busipu 3% pulutang te lak surikre follow rong ru bajota long le chiri se long le afan premium autonomous council phan pini si premium mane pila premium bange ke nam dun tho kam loge mati lasi non bange chiri si pen town area long ke dohara tum bange lak thom pen si autonomous council long le chunam thunang po rong ru bajo ke dohara tum bange chiri si pen suring ko ra pho karbiang autonomous council long mane first class long le chunam dunang po jong sila namun e pulotang de long le hem phuitu ke man long le certificate avidat pumati lasi hi nie bange ko laso annual pata long that pen fe ko periodical pata ka convert ho huta tat aku premium bithuni la sila ta town areas long banke 10% la ke 10% bolte la ta la ki silo chiri si pen nang lila pata conversion chotsi la pen ko rural areas long banke chiri si pen ko suri si achiri 10 pen sili tum la pata conversion huta ko mane premium bithuni dame council fan paisa bithuna ko lalu mati sila chokchi la pen ko la thuna so phir revenue town areas long banke chiri si pen first class long le tume farukre hini second class bange suri si third class bange farunar ke son si le tum bange khajana da selam lo la pen rural areas sa bange commercial and farunar ke second class sa bange faru throk la pen bange third class ke faru free la pen ke rong ru bajo pusita industrial areas bange la tum faru pho son si khajana bange thik lo ta si la hai long li rong ru bajo khajana ke dam tang an ke nili tum sika province ke city bom la sodin non amun masi faru pho faru throk pa ba buk de la ke karbe ke fan tax amen ache thoki tum kam lo long le nang thi kam lo la ke soteng itum ke long le hem pu manun elo la sik la ke chok chewek lo la penda hinielam ni pudun thuji banke 24 November ni 2023 karbiang autonomous council bang puloja ni tum aki milong land policy ke ave son se ki new land policy ave the new land policy jong se ave pulotang te la ke alang tum ni tum reply nang pia lolo the new land policy jong se ave plong 25 June 2023 ni alang litum ka peklang ta so order bang ta la ke kopilo ta so lam the ni tum pine mai pe autonomous council fan arjulo ni tum la si prabjin pen la 25 June 2023 ni autonomous council pen ka peklang akimi along le aron bang thela ke withdraw re tik ni tum ka je song tonte karbiang long tokan ni tum la bangke ta salam the bang ni tum ponji pela so ka che song long bangke ni tum party lam chi pu pe pin ben da ke khei ke reng ni alam du koklo athe da ke opposition dum sil land premium pinong choji revenue pinang choji son ke tokte da ke kadu ka verat pansi ba aron selam rapet apotsi kapre gara charia songlong ke du pu korte injir tum anta la solong le aron withdraw nang ji pu ka che songlong bange chirab rapet nei pusuni tum bange isi appeal ponlo ba alang du chuning ripon